Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кусташова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Ідуць на папраўку. Пацярпелыя пры удары дрона у Бранскай вобласці знаходзяцца ў стабільным стане. Зона сямейнага адпачынку ў Хойніцкім раёне рэалізавалі грамадзянскую ініцыятыву. Турызм, спорт, творчасць. Рэспубліканскі тыдзень моладзі і студэнцтва працягваецца. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На 13-м форуме рэгіёнаў Беларусі і Расіі прадстаўнікі Гомельскай вобласці падпісалі 5 афіцыйных дакументаў з расійскімі калегамі. Гэта ў тым ліку пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Гомельскім абласным саветам дэпутатаў і Народным сходам Рэспублікі Дагестан, а таксама з Дзяржаўным сходам Рэспублікі Марый-Эл. Гомельская абласная асацыяцыя мясцовых саветаў дэпутатаў завізавала пагадненне аб супрацоўніцтве і ўзаемадзеянні з саветам муніцыпальных утварэнняў Рэспублікі Дагестан. Акрамя таго, падпісана праграма супрацоўніцтва па рэалізацыі пагаднення аб устанаўленні пабрацімскіх сувязяў паміж Гомелем і Ростовам-на-Доне. Прадпрыемствы рэгіёна падпішуць на форуме дакументы камерцыйнага характару на суму каля 2 мільярдаў расійскіх рублёў. У сваім дакладзе член Савета Рэспублікі, старшыня абласнога савета дэпутатаў Кацярына Зянкевіч падкрэсліла, што сёння каля 500 гомельскіх прадпрыемстваў пастаўляюць прадукцыю ў 78 расійскіх рэгіёнаў. У мінулым годзе аб'ём таварнага экспарту дасягнуў максімальных паказчыкаў. У тым ліку, дзякуючы форуму рэгіёнаў, заключаюцца новыя кантракты, а бізнес-колы знаходзяць новых партнёраў. Лічаныя дні застаюцца да галоўнага аграрнага старту года. Гомельская вобласць рыхтуецца да ўборачнай кампаніі 2026. На лінейках гатоўнасці ў гаспадарках каля 830 камбайнаў. Чакаецца, што яны выйдуць на палеткі ў першай дэкадзе ліпеня. Планамі і настроем хлебаробаў пацікавілася Тацяна Пеменёнкава. Сімфонія гаечных ключоў – апошні акорд перад вялікім стартам. Аграрыі даводзяць да ідэалу сваіх сяброў на колах. Александр Кунісік у роднай машыне ведае кожны вінцік. За 2 дзесяцігоддзі працы, прызнаецца механізатар, змянілася літаральна ўсё. Ад касмічных тэхналогій у кабінах да саміх падыходаў да працы. На завершающие реставрировали шнек, сейчас собираемся. И завтра мы уже планируем быть готовы. С каким настроением собираетесь? С боевым. Гонку мы как бы не устраиваем, а работаем как в обычном режиме, штатном. В прошлом году, может, сколько намолотили у вас? Ну, точно не помню, больше 1000. Около 1200-1300. В этом году больше будет? Будем смотреть. Комбайны все новые, все ухоженные, комбайнеры все опытные. Надеемся на лучшее. У веткаўскім аграсервісе стаўку зрабілі на апераджэнні і да жніва пачалі рыхтавацца загадзя. Камплектуючыя запчасткі закупілі яшчэ ў маі. Сёння лакальная гатоўнасць парку 80%. На лінейцы апошні агрэгат нанесці фінальны глянец і тэхніка гатова да бою за каравай. Создан отряд по ремонту техники, звено, то есть мы готовы ремонтировать в поле сегодня. Закуплены тоже запчасти. С комбайнерами у нас полный комплект. Есть помощники у каждого комбайнера сегодня. У нас сегодня все опытные механизаторы, молодежь как бы есть, но в этом году мы не привлекаем. Работала в том году. Пакуль на мехдварах зварочваюць гайкі, адказныя аграрыі ў палях увесь светлавы дзень. Сёння пад кантролем літаральна кожны колас. Стартавую адмашку на веткаўшчыне гатовы прыняць азімы ячмень. Менавіта гэтая культура першай пойдзе пад нажы камбайнаў. Плошчы сур'ёзныя, напоўненую спеласцю збажыну, трэба будзе аператыўна без страт сабраць амаль з 2000 гектараў. На сегодняшний день из 33 комбайнов в строю 28, осталось 5 комбайнов, которые находятся в ремонте. Я думаю, что в ближайшие дни мы их отремонтируем. Также проработан вопрос по кадровому составу на все комбайны. Закрывается потребность на 100%. На сегодняшний день проработан вопрос по пожарному прикрытию всех созданных отрядов в районе. И, конечно, по отвозке зерна уже непосредственно от комбайнов. Гатоўнасцю аграрнай галіны да жніва напярэдадні цікавіўся кіраўнік дзяржавы падчас даклада прэм'ер-міністра. Патрабаванні прэзідэнта нязменныя, усе камбайны павінны быць готовые до выхода в поле. Готовность комбайна на сегодняшний момент составляет 86%. Задача председателя облсполкома поставлена выйти на 100%. Поэтому будем подтягивать. В настоящий момент готово 829 комбайнов из 967 единиц. В первом декаде июля будет выполнено.
Агульныя стаўкі на сезон 2026 высокія. У планах аграрыяў Гомельскай вобласці ўзяць планку прыкладна ў 1 мільён 100 тысяч тонн збожжавых каласавых культур. Яшчэ каля 100 тысяч тонн у агульную скарбонку павінен прынесці рапс. Азімы Клін традыцыйна прыме на сябе першы удар жніва. Гэтыя каласы ўжо наліліся золатам і амаль гатовыя да малацьбы. Аграрыі зрабілі ўсё, каб тэхніка не падвяла ў самы адказны момант. Справа засталася за малым – дачакацца ідэальнага моманту і даць афіцыйны старт уборачнай кампаніі 2026. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пытанне бяспекі і абарона правоў працоўных. У Гомелі прайшоў семінар прафсаюзаў краін СНД. Галоўная тэма сустрэчы – грамадскі кантроль за аховай працы. Асноўнай пляцоўкай для абмену вопытам стала прадпрыемства «Гомельэнерга». Дэлегатам з краін постсавецкай прасторы на практыцы прадэманстравалі ўнутраную будову і тэхналагічныя працэсы флагмана рэгіянальнай энергетыкі. Точки соприкосновения, они у нас возникли давно. Прежде всего для профсоюзов, и все об этом знают, что это, конечно, человек, это его жизнь. Есть рабочий класс, есть мы. Вот одно только правило, да, вот мы существуем, потому что есть рабочий класс. У Гомельскай вобласці бяспеку на працоўных месцах кантралююць 17 тэхнічных інспектараў. Толькі ў мінулым годзе рэйдавыя групы прафсаюзаў правялі звыш 20 выездаў ва ўсе раёны. Эксперты дэталёва вывучалі умовы працы на месцах, аднак міжнародны досвед заўсёды карысны. Менавіта таму прафсаюзы краін СНД знаходзяць новыя пункты судакранання і дзеляцца лепшымі практыкамі. Коллеги из Таджикистана имеют желание проводить обучение своих общественных инспекторов, технических инспекторов на территории Республики Беларусь. У нас это профсоюзный университет МИЦО, где мы можем предоставить им такую возможность. У прыярытэце доўгатэрміновае супрацоўніцтва. Такія сустрэчы прафсаюзных актываў і асабісты ўдзел дэлегацый у маштабных мерапрыемствах выводзяць узаемадзеянне дзяржаў на якасна новы ўзровень. Заканамерным вынікам маштабнага семінара ў Гомелі стала падпісанне дарожнай карты аб супрацоўніцтве, якая замацавала сумесныя планы на будучыню. Дынаміка лячэння пацярпелых пры ўдары дрона ў СУ Брянскай вобласці станоўчая. Сітуацыя знаходзіцца на кантролі Міністэрства аховы здароўя. Хлопчыка, які знаходзіўся ў цяжкім стане, перавялі з рэанімацыі ў звычайную палату. І ён працягвае лячэнне з усімі дзецьмі. Ну, все хорошо. Иду на поправку, и завтра не выписывают, а в другую больницу переводят. Хочу сказать спасибо всем врачам, которые сделали операцию, и которые вообще все тут. В принципе, хорошо проходят будни. Я уже хожу, нога не болит. Удаляли мне осколки из ног. После наркоза я отходила, и мне нога как-то очень сильно болела. Но потом она переставала болеть уже. Хочу сказать спасибо врачам за то, что они вылечили меня, достали все осколки. Тут единичка, это типа коричневый, потом двойка это желтый, а восьмерка розовый. К счастью, наши все детки выздоравливают. Даже самого нашего тяжелого пациента мы уже забрали из отделения интенсивной терапии и реанимации, перевели в отделение. Детям проводятся все необходимые манипуляции, перевязки. Еще один мальчик сегодня был оперирован. У него удалены инородные тела, осколки. Он тоже себя чувствует хорошо, находится в палате в общем хирургическом отделении. Што датычыцца дарослага пацыента, урачы таксама адзначылі, што яго стан стабільны. Заўтра яму плануецца правесці чарговую аперацыю на кісці. Калі пяро становіцца зброяй праўды. У Гомелі моладзь прыняла ўдзел у канферэнцыі, прысвечанай гісторыі Вялікай айчыннай вайны. У межах праекта «Ні кроку назад» студэнты напісалі тэматычныя эсэ, прэзентавалі свае працы экспертам. Сярод тым даследаванняў ваенна-стратэгічныя задачы 117-й стралковай дывізіі і баявыя дзеянні 21-й арміі летам 1941 года. Пры гэтым многія навучэнцы разглядалі падзеі вайны праз прызму гісторыі ўласнай сям'і. Так, прадзед Романа Алейнікава быў партызанам и самостойно взял у плен 20 немецких солдат. Лично для меня данная тема очень близка мне, так как мой прадедушка участвовал в действиях Великой Отечественной войны, и мне очень интересно освещать данную тематику. В данном случае конкретно я выбрал гомельское направление, то есть конкретно те боевые действия, которые происходили на территории города Гомеля, как они происходили. Историки, журналисты и юристы. Сегодня каждый из них змагаецца з машиной информационной хлусни. Навучэнцаў чакалі не просто выступления, открытая дискуссия и обмен уникальными архивными дадзенымі.
Историческая правда является для нас щитом. Щитом того, что мы являемся потомками победителей. Что мы сегодня та нация, которая спасла мир от коричневой чумы и дала возможность народам Европы на самоопределение. И сегодня наше молодое поколение показывает, насколько они готовы защищать и создавать тот духовный щит для нашей истории, сохраняя историческую правду о героическом подвиге белорусского народа. Ні кроку назад новы патрыятычны праект заснаваны для захавання гістарычнай памяці. Галоўны фокус яго накіраваны на школьнікаў, студэнтаў і маладых спецыялістаў. Менавіта ім трэба будзе абараняць праўду ў медыяпрасторы, у тым ліку пра стварэнне лічбавых архіваў і публікацыю новых даследаванняў. У аграгарадку Віляцін Хойніцкага района адкрылі зону сямейнага адпачынку «Родны куток». Задуманае ажыццявілі дзякуючы перамозе ў конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў. Ён праводзіцца Гомельскай абласной асацыяцыяй мясцовых саветаў дэпутатаў сумесна з абласным саветам дэпутатаў. На адкрыцці пабывала і наш корэспандэнт Алена Трацэнка. У ланцужку разам з аніматарамі Даша, Саша, Ганначка, Артур усіх не пералічыць. Аграгарадок Віляцін на дзяцей багаты. Маладых сямей многа, шматдзетных таксама. Совет, он у нас молодой, трудоспособного населения, то есть молодежи гораздо больше, нежели пенсионеров. Допустим, если брать сельские школы, то Посележская школа, она является одной из самых крупных в районе, это 111 учащихся. Вилятинский детский сад, это 21 учащийся. У нас очень много многодетных семей на территории Совета, это более 30. Вот. В данном агрогородке проживает более 15 многодетных семей. Менавіта шматдзетныя сем'і, прызнаецца Кацярына Місючык, натхнілі яе на напісанне праекта стварэння зоны сямейнага адпачынку. Вось такім у марах бачыла яна родны куток. Адукацыйны курс школы рэгіянальнага развіцця дала старшыні паселецкага сельвыканкама неабходныя веды для напісання праекта. А група аднадумцаў і актывісты-жыхары аграгарадка веру ў станоўчы вынік і падтрымку, у тым ліку фінансавую. В состав инициативной группы входили, конечно же, депутаты, старосты деревень, руководители предприятия, учреждения образования. Большая роль здесь именно молодых мамочек, которые просто горели этой площадочкой. Она для них была очень важна, она им была нужна. И поэтому они, как инициаторы, выступали и средства собирали, и что-то и устанавливали здесь, и укладывали этот газончик. То есть они принимали активное участие. Мы давно мечтали, чтобы и у нас были такие же игровые комплексы, как и в городе. К тому же он по качеству и по красоте не уступает городским. Думаю, если агрогородок и в дальнейшем будет развиваться и преображаться, молодые семьи не будут покидать свой родной край. Мы очень благодарны за эту площадку. Гэтая пляцоўка – яркі прыклад таго, як ініцыятыва жыхароў населенага пункта пры падтрымцы абласнога савета дэпутатаў стала рэальнасцю. Таму і апладысменты актывістам падчас узнагароджання былі гучнымі. Открытие семейной площадки, да еще и символично в год белорусской женщины – это инвестиция в будущее. Ведь счастливые и здоровые дети – залог процветания каждого общества. Уверена, что эта площадка станет местом радостных встреч и приятных моментов. И еще одно тому подтверждение, что вместе мы сможем сделать нашу жизнь более уютной, красивой и радостной. Цяпер на скрыжаванні вуліц насупраць дзіцячага садка ў аграгарадку Віляцін працуе пляцоўка з арэлямі, каруселямі, горкай, лавачкамі і пясочніцай. Нават комплекс для падтрымання фізічнай формы ёсць. Не хапае толькі трэнажораў, але, кажуць, тут гэтая справа вырашальная. Я уже перешла в 4 класс, и мне эта площадка нравится тем, что здесь есть множество разных качель, каруселей, есть большая горка, на которой можно покататься, есть песочница, там, где можно что-нибудь сделать, раскопки провести какие-нибудь. Есть турники, на которых можно полазать. Здесь есть турник как для узкого, так и для широкого хвата. Также есть турник для воркаута. Можно покрутиться, заняться чем-нибудь таким. Также есть штанга, держатель для штанги. Можно покачать пресс и так далее.
Несколько подходов по 20 можно сделать, чтобы нагрузка была хорошая. Агульны кошт ініцыятывы склаў 21 тысячу рублёў. З абласнога бюджэту было выдаткавана каля 19 тысяч. 10% ад сумы сабралі пры ўдзеле жыхароў Веліціна, працаўнікоў сельсавета і раённай улады. Рэалізаваны праект змяніў аблічча населенага пункта, палепшыў умовы жыцця маладых сем'яў і стаў чарговым крокам агульнай падрыхтоўкі аграгарадка да раённых дажынак. Яны ў гэтым годзе пройдуць у Веліціне. Алена Траценко, Сергей Калацей, телерадиокомпания «Гомель» з Хойніцкага района. Першы месяц канікул завяршаецца, а з ім і першая змена ў дзіцячых аздараўленчых лагерах. Для 2000 дзяўчынак і хлопцаў гэты час стаў незабыўным перыядам адкрыццяў, спартыўных перамог і новых знаёмстваў. Наша здымачная група адправілася ў адзін з лагераў, каб убачыць, як сучасныя дзеці праводзяць актыўны адпачынак без гаджетаў. На галоўнай сцэне лагера ва ўсю моц кіпіць праца. Дзяўчынкі рэпеціруюць творчы нумар для канцэрта. Сярод самых актыўных Аліна Володькіна. Яна сур'ёзна займаецца танцамі і спортам. Аліна ўпэўненая, што лепшыя канікулы павінны быць напоўнены рухам, зносінамі і творчасцю. Этот лагерь меня зацепил больше всего тем, что тут очень классные дискотеки, также тут песни очень классные, молодежные. Тут очень интересные мероприятия. Люди тут тоже очень классные и доброжелательные. Вот. Тут очень вкусно кормят. Тут также очень веселые репетиции, выступления. Арганізаваць вольны час для энергічных дзяцей задача няпростая. Кожны дзень распісаны па хвілінах. Спартыўныя спаборніцтвы на свежым паветры. Інтэлектуальныя турніры і гурткі па інтарэсах не даюць засумаваць. Кіраўніцтва лагера адзначае, што галоўная мэта дасягнутая. Дзеці правялі час з карысцю для здароўя. Оздоровилось 160 детей. Возрастная категория детей от 6 до 17 лет. Дети подружились, привыкли к режиму, разнакомились. У нас пятиразовое питание. Фрукты, соки дети получают, им надо много энергии, она тратится на наши мероприятия, тематические батлы, спортивные мероприятия, дискотеки, просмотры кинофильмов у нас происходят. Паспяховы старт аздараўленчай кампаніі стаў вынікам сур'ёзнай падрыхтоўкі на абласным узроўні. За першую змену каля 2000 дзяцей наведалі стацыянарныя лагеры. Пастаўленыя задачы выкананы. В июне организован 641 воспитательно-оздоровительный лагерь дневного и круглосуточного пребывания с общим охватом около 16 300 учащихся. Хочу отметить, что в летний период 2026 года в области функционируют 10 загородных оздоровительных стационарных лагерей, в которых проводится от 2 до 5 смен. Наперадзе яшчэ 2 летнія месяцы. За ўвесь канікулярны перыяд у загарадных лагерах Гомельшчыны адпачнуць каля 8000 дзяцей. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, телерадиокомпания «Гомель». Мазыр далучыўся да рэспубліканскага марафону моладзі і студэнцтва «Твой драйв, твой поспех, твоя краіна». Каля фізкультурна-аздараўленчага цэнтра «Палесе-Арэна» адбылася народная зарадка. Удзельнікамі сталі каля 200 чалавек. Дзеці да ранішняй актыўнасці пакуль яшчэ толькі прывыкаюць. А вось многія дарослыя пачатак дня без добрай фізічнай нагрузкі ўжо не ўяўляюць. Лично для меня, я уже несколько лет подряд делаю обязательно минут 30-40 утреннюю зарядку, поэтому для меня это само собой разумеющее, как образ жизни. А я 15 минут, это каждое утро обязательно. Сегодня вот было интересно? Очень. Молодцы, спасибо всем за организацию. Такие мероприятия надо проводить почаще. Очень здорово, очень понравилось. Основная цель, конечно, это здоровый образ жизни, это демонстрация всем нашим людям, мазырянам, что все-таки день для того, чтобы он плодотворно закончился, должен быть плодотворно начаться. Сваім пазітыўным прыкладам удзельнікі рэспубліканскай акцыі яшчэ раз пацвердзілі: здаровы лад жыцця – лепшы рэцэпт выдатнага настрою і даўгалецця.
Ад экстрэмальных забегаў і сілавога экстрэму да рок-канцэртаў і арт-перформансаў. Тыдзень моладзі і студэнцтва ў Гомелі працягваецца. Эстафету свята падхапіў турыстычны злёт «Тур-драйв» у бухце Капітанаў. У пятніцу карцінная галерэя Вашанкі запрашае на атмасферны гарадскі арт-вечар. Субота пачнецца бадзёра. У 8 гадзіне раніцы стартуе забег з перашкодамі «Рысіная сцежка». А з 17 сквер на вуліцы Лангія ператварыцца ў рок-пляцоўку фестывалю «Муз-драйв-фест». Нядзеля стане маштабным фіналам. З 14 гадзін на Каменшыкава пачнецца фестываль вулічнай культуры з кубкамі па скейтбордынгу, сілавым экстрэме і графіці. А ў 17 святочныя праграмы адначасова стартуюць на каскадзе азёр, у мікрараёне Хутар і парку фестывальны. Выбірайце свой маршрут і зараджайцеся энергіяй свята. У Гомелі адбыўся штогадовы аўтапрабег на рэтра-машынах. Удзел у ім прынялі работнікі энергасістэмы, газавай і паліўнай прамысловасці, а таксама моладзь рэгіёну. Мерапрыемства прымеркавалі да Дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай айчыннай вайны і генацыда беларускага народа. Фінальным пунктам патрыятычнага маршруту стала легендарная Брэсцкая крэпасць. Падрабязнасцям далей у сюжэце. Александр Петух и Василий Степанцов с душевным теплом вспоминают годы работы в республиканском унитарном предприятии «Гомельэнерго». Оба стояли у истоков проведения автопробега. Вот уже 15 лет их некогда амбициозная идея находит реальное воплощение. Первый год мы побыли в Чернобыльской зоне, а потом переделали всю идею, и мы каждый автопробег посвящаем нашим ветеранам, Отечественной войне. Побыли мы на Буйническом поле, побыли мы в Багратион, Алла, Хатынь, Азаричи, побыли в Рудобельской республике, и сегодня пришла очередь Брестской крепости. Боевой настрой патриотов, не изменяющих своей ежегодной традиции, и выставка ретро-техники с богатой историей. На площади Восстания все желающие могли сфотографироваться с уникальными автомобилями и познакомиться с их безмерно творческим экипажем. По традиции участники автопробега провели в Гомеле памятный митинг. Вспомнили страницы героического и трагического прошлого белорусского народа в годы Великой Отечественной войны. Возложили венки и цветы к мемориалам. Автопробег на ретро-машинах стартовал торжественной колонной от площади Восстания. Продолжился по главной улице города с выездом на магистраль. В добрый путь участников провожал величественный символ Гомеля. Мы собираемся и проводим 14-й автопробег для того, чтобы каждому сказать спасибо за это будущее, которое мы имеем. Спасибо за то, что сегодня мы живем в этой яркой, процветающей, стабильной стране, и поклониться каждому, кто отдал свою жизнь в годы Великой Отечественной войны. И для того, чтобы будущим поколениям передать эту историческую память, для того, чтобы и наше следующее поколение жили в мирной, крепкой, стабильной стране. Автопробег приурочили ко Дню всенародной памяти жертв Великой Отечественной войны и геноцида белорусского народа. В мероприятии приняли участие работники энергетической системы, газовой и топливной промышленности, а также молодежь Гомельщины. Они преодолели более 500 километров. Конечной точкой патриотического маршрута стала легендарная Брестская крепость. Здесь прошел памятный митинг, посвященный 85-й годовщине начала Великой Отечественной войны. Автопробег республиканского унитарного предприятия «Гомельэнерго» доказывает, что у исторической памяти нет возраста. Он объединяет представителей разных поколений в едином порыве. Вспомнить и поблагодарить всех, кто защищал белорусскую землю от оккупантов, отстоял мир, свободу и независимость родной страны. Вероника Ворошилина, Василий Осипцов, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Чечерске в реке Сош утонул мужчина. Инцидент произошел вблизи улицы Краснобережской. Погибший извлечен работниками МЧС на расстоянии 5 метров от берега. Обстоятельства произошедшего устанавливаются.
В Добружском районе в рамках программы МАК уничтожен участок дикорастущей конопли. Растения обнаружены были на территориях вблизи деревни Марина. Площадь произрастания составила 15 квадратных метров. Общая масса более 10 килограммов. Следов культивирования не выявлено. Растения уничтожены. В Гомельской области с поличным поймали рыбаков-браконьеров. Комплексную отработку рек Березина, Днепр и прилегающих пойменных водоемов Светлогорского и Реческого районов в июне провели специалисты областной инспекции охраны животного и растительного мира. Благодаря проделанной работе из оборота было изъято более 400 метров сетей, а также 18 запрещенных орудий лова из сети материалов. Виновным грозит штраф, придется и возместить вред, нанесенный окружающей среде. Гомельские таможенники пресекли 3 попытки незаконного ввоза продукции иностранного производства с территории России. В ходе проведения специальных мероприятий на границе были остановлены транспортные средства, принадлежащие белорусским индивидуальным предпринимателям. В автомобилях находились одежда, обувь и комплекты постельного белья, которые планировали продавать на внутреннем рынке страны. Однако проверка показала, что документы, подтверждающие легальность перемещения этих товаров через границу ЕАЭС, отсутствуют. В отношении нарушителей начаты административные процессы. В Речице 16-летний подросток оказался под следствием за кражу. По информации правоохранителей, инцидент произошел, когда один из его друзей пожаловался на сломанный велосипед. Юноша предложил привезти транспорт к нему в подвал. Однако вместо того, чтобы приступить к ремонту, он проник в другое подвальное помещение своего же дома и похитил чужой велосипед. Украденные детали он использовал для починки велосипеда друга, а оставшиеся части спрятал с целью дальнейшей реализации. Теперь в отношении подростка возбуждено уголовное дело по статье «Кража». В Будо-Кошелева горела квартира. Пожар зарегистрирован на 3-м этаже жилого дома по улице Ленина. В результате повреждено имущество на балконе. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Пожар ликвидирован при помощи подручных средств. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки, установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит об опасности. Еще один пожар зарегистрирован в Гомельском районе. Огонь охватил баню в деревне Старая Белица. В результате повреждены потолочные перекрытия и стены в строении. Вероятная причина произошедшего – нарушение прав эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Гомель и Жлобинский «Металлург» узнали своих соперников в Кубке Салея. Представители нашей области встретятся с Витебском, Химиком, Локомотивом, Могилевым и Славутичем в группе «Б». Турнир стартует 2 августа. После группового этапа клубы проведут классический розыгрыш плей-офф, где окажутся по 4 лучшие команды каждой из групп и сыграют матчи 1/4, 1/2 и финала до 1 победы. Тем временем продолжается трансферная кампания. «Шахтер» и «Металлург» заключили арендное соглашение, в рамках которого на следующий сезон обменялись правами на хоккеистов. Нападающий Антон Лазаренко пополнил состав горняков, а вратарь Матвей Мацкевич стал игроком жлобинчан. В пятницу стартует 13-й тур чемпионата Беларуси по футболу в высшей лиге. Откроет игровую программу матч «Барана-Вячеславия». Стартовый свисток прозвучит в 18:00. У подопечных Ивана Биончика после 12 проведенных матчей 14 очков и 10-я строчка в турнирной таблице. В пятницу сыграет и Гомель. Поединок также выездной. Соперники зелено-белых – футболисты Дзержинского Арсенала. Игра начнется в 20:00. Гомель на данный момент располагается на 4-й строчке в турнирной таблице. Арсенал отстает на 5 позиций.